tiwwura n useggas amaynut imaziɣen 2974. Am yal tikkelt, aɣref azzayri yella-d di ttiɛad usfuggel useggas amaynut, amezruy imaziɣen i d-yecfan i waman iberkanen deg leḥsab iseggasen ad d-yuɣal ɣef 950 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. D acu i d Yennayer? Ansi i d-yekka buddu n leḥsab useggas imaziɣen? D ayen ara d-neḍfer yid-wen di tewriqt-agi beddemma. Amenzu n Yennayer ɣer wegdud n Tmazɣa d yiwen n wass ideg Imaziɣen ttheggin tameɣra iɣef n useggas, yal ma d-yezzi 12 di Yennayer n useggas iṛumyen. Yennayer d yiwen wawal yedduklen, yen yebɣa ad d-yini yiwen, ayer yebɣa ad d-yini aggur. Am akken Yennayer d aggur amezwaru n useggas di yal tama n Tmazɣa, yemgarad unamek ur d-yettili umaggar n iɣef n useggas n Imaziɣen, anida di tmurt n Leqbayel d asmekti n Yennayer, d tagnit i iɛeggalen n twacult akken ad mlilen ɣer imensi n Yennayer. Imensi d ittnawalen aṭas n tikkal seksu d uyaziḍ, d tagnit i uqabel kulci ideg temlal tasa d way turew. Daɣen d tagnit anida i ttseṭṭilen i warrac i tikkelt tamezwarut. Di kra n tamiwin nniḍen yecban tama Icawiyen, yettili-d uɛiwed usemsawi n leqdic deg uxxam, am akken ttbeddilen ingen n lekwanen i ttheggin i Yennayer, imensi, usewjed n sebɛa n isufar n lfakya, asfillet n lxir i useggas n tfellaḥt amaynut. Di temnaḍt n Tlemsan, tameɣra n Yennayer deg-s sebɛa wussan. Ttheggin deg-sen yiwet n tfaska tameqqrant, tafaska yettwassnen s yisem n Ayrad. Azamul n Yennayer yefka iẓuran deg umezruy n Tefriqt Ugafa. Yennayer yekka-d si tlalit n Ruma, iwumi qqaren calendrier julien. Wayagi ad t-naf s ttbut deg ismawen latin. Agguren nesseqdac di tizi n wass-a, yecban meɣres si mars, tuber i d-yekkan si octobre ɣer taggara. Ḥekkun-d daɣen imazrayen d akken Yennayer d ass n tlalit n tgelda tamaziɣt, anida agellid Cacnaq di temnaḍt n Libya, imi i d-yewwi tilelli i Yimaziɣen yellan di tallit n ddaw n uḍar n iɣallen n lɛesker n Ferɛun deg useggas wis 950 uqbel n Sidna Ɛisa. Am akken daɣen llan kra imazrayen i d-yeqqaren d akken di tallit yettili imenɣi gar imazrayen n Libya akked Iferɛunen ɣef tlisa yellan gar-asen deg Cacnaq amezwaru, 950, 920 uqbel n talalit n Sidna Ɛisa, yusa-d ad yesseɣli iɣallen n lɛesker imaṣriyen n Ferɛun i wakken ad isbedd tagelda tis 22 deg wakal n Maṣer. Ayagi yakk d ayen i d-yeǧǧa umezruy di leɛwayed deg wayen yurzen amagar n useggas amaynut ɣer Imaziɣen. Maca s usḥissef meqqren di tizi n wass-a, simmal yetteddu yettnusu wazal-is ciṭ ciṭ, imi amur ameqqran n tsuta n wass-a ur sgin ara leqrar deg waṭas n tikkal, ur ẓrin ara d acu i d azal-is. Mebla ccek d ayen yesseqraḥen, d ayen yessendafen, acku ansay yecban wagi d yiwen n tecriḥt n yidles-nneɣ.